Liendohai Unau, ziektu Rokhum Fimate. Pi le puhai Zokhuoa an um lai chun rethei em em nupa tuok khat an um a. A pasal chu Lienthang a na, a nuhmei chu Chawnkim a nih. Anni chun nau pasal pahni an nei a. A upa lem chu Liendo a na, a naupang lem chu Tuisil a nih. Zokhuo chu Lal ropui Lersi khawpui a nih. Liendo hi kel khal thei ruol a ni laiin a pa a dam naw a, sawt naw te hnung chun a thi el ta a. Liendo chun a pa lu a sun hle a, a sangpa Tuisil ruok chun tuor natna chang a la hriet ve nawh. A pa hrang chat lai chun, "Sepui mit phiel a va hawi de," dam a lo ti mei mei a. An veng pitar Runchawng chun Liendohai sungkuo chu a ngaituo em em a. Liendohai unau fahra an hung ni ding chu a tuor ngam naw a. Chawnkim khawm chun a pasal Purdo chu intak a ti hle el a. Hieng hin ṭap hla an zawt a. Hraileng chawihai ring chuong ding ngai ngam lovin keima hin ṭulpui ka tih. Liendohai unau nei chawngin lien raw se, tiin an pa thi hnung iemani chen chu an nun a nauhai a awp a. Harsatna iengkhawm an tuok nawh. Amiruokchu hun a hung liem a, kum a hung invoi a, harsatna le tlaksamna chun a hung tlak bawk a. An nu hlak chun a pasal ruong chunga a ṭap hla le a nauhai ṭul dinga a thutiem chu hre fu nuom ta lovin khawrala pasal a neisan dai el ta a. Pa thisan le nu ṭulpui nuom lo Liendohai unau chu an rethei ta em em a. Mi hmusit le biek sawp an hlaw a. Runchawng khawm chun a sawmdawl seng ta naw a. Chuongchun a chang le kut an daw a, a chang chun mi sinthawn Liendo an hlaw hlak. Dit khawp fa zo lovin a hringin hrovin an khawsa a. Ni khat chu mi lo a vengna a, Liendoin mi mal khat hnuoia tla a hmu a, makhata fa el lovin a pai a, a sang Tuisil a hmu phing chun a khoi a, a her ve vein an fak a. Fak ding dawn ding hmu hai sien, tlawm hle sien khawm, insem khawp a ni nawh, tiin makhata bing vawng an tum ngai nawh. Tlawmin chin sien, an inkhoi pei hlak. An pasiet lut a, maikung bua an ring el chang a bo nawh. Favang awl lel lai hin tlangvalhaiin ramsuok an rawt a. Liendohai unau khawm sahnawttu dingin an ṭhuoi a. Vakama an chawl lai chun Tuisilin a u kuomah, "U, nakie ta ei thingtlun kan khan mit a nei," a ti a. An hang en chieng lu chun rulpui lien em em el hi thingtlun hnuoia a lo inzam zur el a, an that a. Hlawtling inti em emin a sa an chan a, an insem a. Val upa chun, "Liendo, nangni unauin a phingpui hi chang ro. Tuisil mit var manin in hlawtling ngawt el ti ro maw? Va mawng tieng khun zawn thla unla, zu sawp fai ro," a ti a. Liendo chu a lung a awi naw hle a. Tuisil chun a zu sawp fai a. A hang at lai khawm chun a thawpui nuom naw a. Fahra an ni leia mi hmusit an hlaw chu a ngaituo a. Thlasi takin a mitthli a hui a. Tuisil chun a at pawp ta a. "U, ṭap ṭap lovin mi hung atpui rawh. Iemani an ri ret ret a um," a ti a. A va en lu chun rulpui phingpui sunga hri le dar sip ṭula um chu a hmu a. Chu lai tak chun thinglera vate inhram chun, "Liendohai unau, unau, thlang deta," a hung ti a. Chuongchun va mawng tieng pan chun an intawl thla ṭhet a. Mi hnunga inthim tawm chun in an inlawi ve chau a. Ro thil tam tak an hmuhai chu miin an lak pek an inlau leiin an thup ṭha tlat a. Zan khat chu thimbut hin Ramthang naunu'n an lo veng hlaw bu a va pek a. A si le mazu ek insawp ruk a ni a. Tlanglakte pakhat hin, "Kha, sa lo hme ve ro," tiin thingthubawng sathi nal sen a va pek bawk a. An hmusitnahai chu na ti hle sien khawm, Liendoin a sie ṭha a, a de haw nel ngai nawh. Chu zo chun an in hnuoia arte inchik ri an hriet a. Tuisilin a zu en chieng leh arte ni lovin pitar fapite an ti chu a lo ni a. Innghak ding le ar veng dingin an umpui a. Zan sawt hnung chun an darbu thuphai la suokin an sut hlak a. An darbu sut chu hrein, Liendohai unau, unau, ieng dar am in sut, in sut, tiin mi'n an van dawn hlak a. Liendohai unau chun, Ieng dar khawm kan sut naw ie, Liendo bur sete kan sut, kan sut, tia dawnin, mi'n an va en pha an darbuhai an thup a. Bur sete chau an lo vuok ri kau kau hlak. Kum a hung thar chun Liendohai unauin lo chite an vat a. An bu chu a ṭha em em a. Fapite khan in a lo nghak a. Bu chang rum ngawt a lo suong pek hlak a. Mak an ti em em a. Fapite chu bu le thlaihai malsawmna pe theitu lasi a nih. A mit ek chu bel sunga a nuoi ṭil a, bu faiin an chang el hlak a nih. Liendohai unau an rethei em leia sawmdawl dinga hung a nih. Ni khat chu lal ropui tak Lersi chun a khawnbawlhai ṭhuoiin khawperhai sirkuol dingin an zin suok a. Mi'n an lo hriet nawna dingin hren pereng a kei a, sun ṭik a bat a. A khawnbawlhai ruok chu thuom ṭha tak takin an beltir a. Hienga a thawna san chu mi retheihai ngirhmun hriet chieng a nuom lei a nih. Zantieng nisa tlak tawm ruoi chun Zo khuo an lut a. Naupang meisem chu awiin an ngir bum hul a. Thuom ṭha a inbel khawnbawlhai chu mi'n mikhuol dingin an hang fiel a. Sun ṭika inbel lal ropui Lersi chu tukhawma an ko ve nawh. A tawpa Liendohai unau chun, Ei rethei chanpui a ni saw, tiin an va ṭhuoi a, an ina an intlungtir ta a. Amiruokchu Liendohai unau chun bu dukdak fakpui ding an nei naw a. An bal but tak ṭha ṭha chu an mikhuolpa hma tieng an hei hnawk a. Lersi chun a bu fun le a hme fun a phawrh a. Sezang sa inhnik tak tak a fakpui a. Zu thlum ṭha tak tak a dawnpui bawk a. Tuisil chun Lersi sazang sa an hril khawm hieng ma lo liem hin hang bik naw ni, a ti hiel a. Ama chun, Ni khawm ni rawi naw nim, a lo ti a. Chu phing le Liendo chun, Pu, nang hi Lersi chu i ni el awm de, a ti ta a. Lersi chun, Ni e, Lersi ka nih. Tuta hnung chu lungngai ta reng reng naw ro. Ka siem ding cheu a nih. Ka sepui indit tak hung kei unla, ka pui suo ding cheu a nih. Lo in nei am, tiin an dawn a. Liendo chun, Bengtung te khat hmun chau kan nei, a ti a. Lersi chun, In bu chil phat mi hung fiel ve ngei ngei ro, tiin a hril a. Chu lai chun Zo khaw lalpa le a rawihai chu Liendohai ina an va lut a. An lal Lersi an lo ral suol leia thupha chawiin ngaidam an va ngen a. Lal ina tlung dingin Lersi chu an ṭhuoi suok ta a. Ni iemani zat hnung chun Lersi sekei dingin Liendohai unau chu an inthawk suok a. An fe tawm chun run chawngin Lersi sepui laia a chi ṭha tak, thlakip sil an ti, thla tina te nei hlak, sepui chite chu kei ngei dingin an fui a. Chuongchun Lersi sepuihai laia a lien le a thauhai chu khit lovin a chin tak an khit a. An hung kei ta a. Thla tin an te pek leiin an hausak pha ta a nih. Bu chil a hung hun chun lal Lersi chu an hang inhriettir a. Ama chun bu par phur mi tam tak a hung tir a. Liendohai hri zawla an hung sung pawng thur a. Chu kuma inthawk chun Liendohai unau chun bu fak seng lo an nei zie ta hlak a nih. Kumhai a hung liem pei a, Liendo chu tlangval puitling a hung ni ta a. Mi pieng ṭha tak a nih. Ana chu a fahra lei chun nunghak a leng ngam ve ngai naw a. Run chawng chun a nuhmei ding zawng pek an tiem a. Ni khat chu Runchawng chu lal ina a va leng a, lal nau nunghak Tuichawngin in a nghak a, puon a khawng a. Tuichawng chu nunghak hmel ṭha tak el, puon khawng thiem tak el a ni bawk. Hieng hin Runchawng chun hla a hei phuok khum a. Runpui mawiin a ngur runa, ṭanga khuoihnur le ṭhihna eng ruiin, nem rang puon ze mawi di, zawnpui ding khawng e. Tum mawiten runpui nghak hin, thlangkhuon dima singin lawi din, run rem relpui ding invai naw ni, tiin a hei sak hlir hlir a. Tuichawng chun a lo lawm hle a. Chu zo chun Liendohai hausak zie a hril ta mawl mawl a. Pasala a nei nuom phawt chun chuong popo chu a chang el ding thu an zawt a. Liendohai hausak zie a mit ngeia en dingin a ṭhuoi suok ta a. Chuongchun Liendo chu pasala nei a nuom ta a. Tuichawng chu a nunghak ṭhat vang lai tak a ni a. A nu le pa'n pasalin neitir an tum ta a. Lal nau chun nuhmei pasal an dit dit an thlang thei a. A pa Inchawngni'n Tuichawngin a pasal ding thlang dingin an rel a. Umni an kham a, tlangval kei kan nawm in ti phawt chu an thuom ṭha ṭha le inbelin lal ina an lut zut zut a. Tuichawngin a dawnpuon an battir tak chu a pasal ning a ta. An battir zo charin khuong le dar sut ri dingin an inpei diem a. Hieng hin hla an sak a. A mi'n an lo hril maw e, van khin a lo hril maw e. An chawnghai run dawcham chunga, ei nu'n thiem ang sir ta rawng e, tiin an lam a, an insawi dul dul a. Chu zo chun Tuichawng chu a dawnpuon hung chawiin a khum pindana inthawkin a hung suok a. A changtieng le a vawitieng zawna tlangval ruol ṭuong zawla an inṭhung khup a. A dawnpuon kei a min battir tak duoin, tiin a fena tieng tieng an lo inken a. Damten tuol tieng a pan pei a. Tuitheibel bula inṭhung Liendo chu a dawnpuon a van battir el ta a. Chu chu a pa'n a hmu chun a lung insen ta hle a. Fahra lubawk nuhmei dingin kut le ke kim a ṭul nawh, a ti a. A naunu kut chal a tan bawng pek a. Khuong le dar khawm sut ta lovin mi popo chu an ṭintir ta vawng a. Liendo kuoma, ni thum sung i nuhmei man, ṭhi ka tieng bana hung bang sip vawng la, sil ka sehun hneng dar khawp hung khal lut bawk rawh. Ni thum sunga i hung tlak zo naw chun, sil chaia chai hlum i ni ngei ding a nih, a ti a. Chuongchun ni thum sung chun Tuichawng man a tuk zat chu a hung tlak thei vawng el ta a. Liendo sil chaia chai hlum tum tlangval ruol chu hrilhai tak le ving takin an intieng seng, an intieng seng an inrel hmang zo vawng el ta a. A pa khawm chun a thil thaw dan an sir ta a. Khuong le dar an suttir ri teng tung nawk ta a. Liendohai chu a kum telin an hausa tuol tuol a. Kum tin an inchawng a. An tuol hmaia meipui a khu zing a. Khuong le dar inri veng vungin an sut a. Mipui an inzi nuoi nuoi hlak. Lal in ruol zetin an bawl a, hlangpui an siem a, Liendohai unau chu an zawn a, khawlai dunga an sep a, hlanga inthawkin ṭhi an vawr a, mipui chun an lo inchu sup sup hlak. An rethei laia hmusittuhai hmai thum thlukin inrel hmangna ding an zawng el ta a. Hla hieng ang hin an phuok a. Tina Pawite sum tin phur, saphaiin sun rawla a nei, Liendohai unau lunglawmna, tiin an sak dup dup a. Liendo nu ruok chu a pasal Thangsei khan nuhmei dang a neisan nawk a. A khat chauva hmeithaiin rimsi tak le rethei takin a khawsa a, inhawi hmel reng reng a hmu naw a. A tawpa Liendohai ina a hung tlu lut a. Liendohai hausak zie le ropui zie a hang hmu ta a. An zak luotin khaw hre loin a tlu a, a thi ta a.